Dziwą się czasami na YouTube, na taki kanał, który się mianuje Tresura Matrixa. Strasznie go lubię, bo już od dawna podejrzewała, że my żyjemy w Matrixie. I te dwa synki, które o tym gadają, tak od strony psychologicznej, one pokazują, jak idzie od tego Matrixa wyleźć. A czasami gadają jakieś wice. Już jeden widz zapamiętała, ale postanowiła postanowiła go przełożyć na śląskogotka. Jak rozpoznać bera, czyli niedźwiedzia. Trzeba go kopnąć do życi. Jak cię będzie gonią, to znaczy, że to jest ber brunatny. Jak ty się przed nim skowasz na drzewo, a on za tobą wlezie, to będzie grizzly. Jak go kopniesz, a on się będzie dziwał na ciebie wielkimi, zdziwionymi oczami, godą łoberze, nie łokocie, to będzie miś koala. Jak będziesz uciekać i nie będzie żadnego drzewa, to będzie ber polarny. Jak ci nic nie zrobi, to będzie ber pluszowy. A jak zacznie płakać wielkimi, fałszywymi łzami, to nie będzie żaden ber ino krokodyl.